Mae'r ymgyrchoedd i hyrwyddo cig-eidion ni wedi bod yn gweithio arnyn nhw gyda QMS yn yr Alban a HDB yn Lloegr wedi bod yn rhedeg ers bron i fis nawr a mae'r canlyniadau cynnar yn bositif iawn. Ond beth sy'n bositif hefyd yw bod ni wedi gweld newid yn ymddygiad y cwsmer dros y cyfnod hynny, gyda gwerthiant o gig-eidion wedi cynyddu bron i 30%. A beth sy'n dda hefyd, taw nid jyst y briwgig yw hyn, ond dyn ni wedi gweld cynnydd ar draws steaks a darnau rhostio hefyd, sy'n golygu bod e'n galluogi ni gael balans gwell ar y carcas. Yn anffodus, ond nid na nisgwyl, dyw'r newydd ddim wedi bod cystal o ran cig oen. Mae'r Pasg yn gyfnod pwysig iawn o ran gwerthiant cig oen, a Ramadan ag Eid hefyd. Ond oherwydd bod bobl wedi bod yn hunan ynysu dros y cyfnod, dyn nhw ddim wedi bod yn ymgasglu fel teuluodd a grwpiau mawr i ddathlu, felly ddim wedi bod yn prynu'r darnau mwy o gig oen, felly mae gwerthiant o cig oen wedi bod lawr rhyw 7% dros y cyfnod. Ac mewn ymateb, mi fyddwn ni eto'n cydweithio gyda'n partneriaid yn yr Alban ac yn Lloegr i ddod i ymgyrch at ei gilydd i hyrwyddo cig oen dros gyfnod yr haf.